Diyos, maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kang simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalus po. Please all kneel for our novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Pio of Petrelcina, together with our Lord Jesus Christ, you were able to withstand the temptations of the devil. You suffered the beatings and the oppression of the demon of hell, who wanted to have you abandon your journey of holiness. We beg you to pray for us so that, with your help and the help of all the saints in heaven, we will be able to find the strength to overcome sin and to persevere in our faith until the day of our death. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted,
Have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious advocate of your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petitions. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through this intercession the grace of, which I ardently desire, and above all grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of His kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength so I will not stop along the way. And for that, I need you. It is getting late and death approaches.
I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Vida Eximane, ni Raul Miguela Jr., ni Arlene Chavenia, ni Jacqueline Galino and family, for passing the Master Plumber Licensure Exam ni Alex Gobres. Special na mga kahagadan, for protection and success of Echage family, ni dulot ni Noel Echage and family, for continued studies of Nina in Legazpi, nin Anonymous. Asin, special pang kahagadan nin Anonymous. Asin, para sa kapahingaloang kan mga minasunod na kalag, ki Maria Cristina, dulot ni Nikki Alminie, ki Jose Jr. and All Souls, ni Rhea Villanueva and family, for first death anniversary of Rene kan Austero family,
Ki Juanito Concepcion and Imelda ni Vilma and Roland Bersabe. Ki William ni Mr. and Mrs. Manzano. Ki Asuncion ni Rick and family. Ki Dario Jr. ni Elsie Sibiliano. As in death anniversary of Maril Can Monterde family. Diyos maray na hapon po. Ngunyan, Biyernes sa ika-15 simana kan ordinaryong panahon. Magtirindog po sa pagpuong. Madyang makawit sa kakulangan, kita sa iyong pangalaman. Inabot namin lahat, iniwan namin sa Diyos na sa pagkatubos. Good afternoon. Good afternoon to Father. Nagkakatiripon kita ngunyan sa pag-omaw asin pagpasalamat sa kagurangan. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa into. Asin sa imong espiritu. Idudulot niya ito yung isang tamisa, daw na Biyernes, special na debosyon, kisan Padre Pio. Ay, tama, kisan Padre Pio. Magdulo kita sa iyang tabang, asin intercession. Siya itong nagpasikat kang linyang pray, hope, and don't worry. Yan man sanaan sa tuyang maging daradarang moto sa tuyang buhay. Magpamibi, day magparahadit. Asin na magtiwala sa grasya. Asin pagkaherak ni mahal na Diyos. Kunyan midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala Sala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, mapuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka.
magpamibi kita. O Diyos, na nagpapahiling kan liwanag nin sa imong katotoohan sa mga nalalagalag na makabalik sinda sa dalan, tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod, na itong mga salungat sa ngaran na ini sikwalon, asin itong mga angay digdi sunodon. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahad sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro nin Exodo, manlain-lain na mga ngangalasan ang ginibo ni Moises asin ni Aaron sa atubang ni Paraon, alagad pinatagas nin kagurangnan ang puso kaini. Dai siya minatugot na magluwas sa iyang dagaan banwaan ni Israel. Nagsabi ang kagurangnan ki Moises asin ki Aaron sa dagaan ni Ehipto. An bulan na ini iyo sa indo ang kapinunan kan mga bulan. Sa indo iyo ini an enot na bulan kan taon. Tarami ang bilog na kasararoan ni Israel. Sa ikasampulong aldaw kan bulan na ini, an balang saro magkuaning kordero sa indang kapag-arakian, lambang pamilya sarong kordero. Kun an pamilya sadit para sa sarong kordero, makiayon sa kataed na pamilya, asin maghirirasan sinda susug sa bilang kan mga makakan, asin siring sa makakan nin balang saro. An kordero dapat dainin anuman na kakundian, lalaki asin may sang taon na, kuhaon ini sa mga karnero o sa mga kanding, laomon sagkod sa ikaagpat na aldaw kan bulan na ini, asin bubunoon iyan kung tiripo na ang bilog na banwaan nin Israel pagkabanggi. Dangan kumuasinda kan dugo ka iyan, asin ilahid sa duwang harige, patin sa lintel kan pinto nin balang harong sa saindang pagkakakanan kaiyan. Sa bangging iyan, kakanuninda ang laman, ang kordero, na inasal sa kalayo, kaiba ang tinapay na daing lebandura, asin mapait na gulayon. Daininda pagkakanon iyan na hilaw o linaga sa tubig, kundi inasal sa kalayo, an payo sagkod an mga bitis, asin an mga bituka, dai magtada sagkod sa pagkaaga, asin kun may natada, tutungon sa kalayo. Siring kaini ang pagkakanindo kaiyan, nahagkusan an sa indong mga habayan, may sapin sa bitis, asin may sugkod sa kamot, kakanunindo iyanin madali, iyo ini ang Pasko ning kagurangnan. Sa bangging iyan, malibot ako sa daganin Ehipto, asin gagadanon ko ang gabos na mga matua sa dagang iyan, tawo sa kahayop. Asin gigibon ko ang paghukom sa gabos na Diyos nin Ehipto. Ako ang kagurangnan. Alagad ang dugo, iyo ang manini tanda kan mga harong sa indong pinag-eerokan. Kung mahiling ko ang dugo, lilihisan ko kamo, asin dainin damat na mapasakit sa indo, kun lugadon ko ang daga nin Ehipto. An aldaw na ini, pagrurumdumon nindo, asin ipaglihe, nin sagkod kan bilog, nin kapag arakian. Ipaglehe nindo iyan, siring sa sarong pagbuot, na daing katapusan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. aakuon ko ang kalis nin kaligtasan, asin aarangon ko ang ngaran nin kagurangnan. Aakuon ko ang kalis nin kaligtasan, asin aarangon ko ang ngaranin kagurangnan. Ano ang ibabalus ko sa kagurangnan sa gabos na itinao niya sa kong karahayan? Sa kong aakuon ang kalis asin kaligtasan, asin maapod ako sa ngaranin kagurangnan. Aakuon ko ang kalis ning kaligtasan, asin aarangon ko ang ngaranin kagurangnan. Mahalaga sa mga mata nin kagurangnan ang pagkagadanin sa iya mga banal. Ako sa imong uripon, aki nin sa imong sorogoon. Ika ang naghubad kan mga nakagapos sako. Aakuon ko ang kalis ning kaligtasan,
asin aarangon ko an ngaranin kagurangnan. Atang nin pasalamat idodolot ko sa imo, asin sa kuyang aarangon an ngaraning kagurangnan, mga pangako ko sa kagurangnan, sa kuyang uutobon, sa atubag nin bilog na banwaan. Aakuon ko ang kalis ning kaligtasan, asin aarangon ko an ngaranin kagurangnan. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. O Diyos, nagdadagdag sa mga katarungan mo. Hallelujah, Hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw na Sabado, si Jesus nag-agi sa uma nin trigo. Ang mga disipulos nagkagurutom, kaya nagkurua kan mga uhoy asin kinarakan. Ang mga Pariseo pagkahiling kay ni nagsabi kay Jesus, Hilnga, ang sa imong mga disipulos nagigimo kan daitugot na paggibuhon sa aldaw na Sabado. Si Jesus nagsimbag, dahil nindo nabasa ang ginibo ni David, kan siya asinan sa iyang mga kairiba na gutom. Luminaog siya sa simbahan ng Diyos asin kinarakaninda ang mga tinapay na atang. Bagay ini na daitugot sa iya asin sa iyang mga kairiba, kundi sa mga padi sana. Dai manindo nabasa sa tugon na ang aldaw na Sabado, na sa aldaw na Sabado ang mga padi sa simbahan dai naglilihi. Alagad dai sinda nagkakasala. Sinasabihan ko kamo na uyanig di ansaro na urog kaysa simbahan. Kung masabutan nindo ang kasabihan, pagkaherak ang minamawot ko, bakong atang. Dahil nindo pagsalaon ang mga dainin sala, hulitaan aki nin tawo, iyo ang kagurangnan nin Sabado. Mga tugang, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. May sarong lalaki na pinagsaway, asin pinagsagwi niya sa iyang barkada. Sabi niya, ika ngaya, maski Domingo, nagtatrabaho ka. Lingaw mo ngaya sa tugon na ang Domingo para sa kagurangnan, an anom na aldaw sa imo na. Pero ining Domingo, ipaglihi mo. Sabi kan lalaki nasa iyang barkada, maray lamang ngaya sa Diyos natapos niya sa trabaho niya sa laog nin anom na aldaw. Ako ngaya, day ko natapos, kaya kaipuhan kong magtrabaho. Ini precisamente ang kahaputan nating sisimbagkan sa tuyang ebanghelyo. Ano ba ang tama? Ano ba ang dapat gibuhon nin tao? Manunungod kay ining question about fasting. May tulong puntos nin paghurup-hurup na tinatao ini sa tuya, base mismo sa kasimbagan na itinao kan sa tuyang kagurangnan. And not, Jesus made use of the scriptures. Sabi niya duman sa lalaki o sa mga Pariseo, dainin doon nabasa sa Eskriptura ang ginibo ni David. Kan siya, asinan sa iyang mga kairiba na gutom. Ibig sabihin, ang implikasyon kay initig sasabi sa inda, kan sa tuyang kagurangnan that human needs, especially that of survival, take precedence over ritual and legal customs. Mas dapat maging urom asin labaw ang pangangaipo nin tawo kaysa pagsunod kang leyes o mga rituales. Minsan kaya mas istrikto pa kita sa Diyos sa satuyang pakipagrelasyon sa tao, nalilingawan ta na ang katuyuhan kan gabos na laying ini, iyo po na kita mas maging harani sa Diyos, bako na
talikdanta, so pangangaipo kan sa tuyang kapwa dahilang kan sarong lay. Kasi bago tigkwento ko sa 12:15 Mass, itong istoryan sarong lalaki na nag-approach sa kuya. Aram mo ngayon, Padre, haloy na ngaya po akong day nagsusurusimba. Kang grabe ngayon sa depression na tigagihan ko, dyan sa likod ako ang nagmisa. Diyan sana siya nagtindog, day niya arab kung anong gigibuhon, day ngani ngaya po ako nakakaluhod, day ako nakakatukaw. Day lang ngaya akong madumanan. Naglaog ako digdi sa St. Jude. May bigla ngayang nagtap-tap na nalilibungan ako sa sakuyang buhay, brinekan ako kan jowa ko, nagadan pa ngaya sa best friend ko, depressed akong marhay. May sarong burang na masimba ngaya, 6:45 in the morning, tinap-tap sa shoulder ko. Natakot ngaya ako. Sabi ko, baka ngaya sala, so tigigibo ko. Pero aram mo ngaya, so sabi sa kuya kan gurang, salamat ngayon, oy, tayaong kadigdi. Bigla ngaya akong napahibi. Kapag huna ko ngaya, sasawayon niya ako, dadagitan niya ako, taday ako nagluluhod. Kaya puon ngaya kay ito, kang nangyari ito sa kuya, nabuksan sa kuyang puso. Urual daw nalugod ako nagsisimba pagkatapos kan sa kuyang trabaho. So that is an example of mercy na nakaduta sa puso. Bakong gayo su lay, bakong gayo su rules, bakong gayo su protocols, and sa tuyang pinagsusunod. So that's the first thing. Second, itong inaapod na humanitarian dimension. Kaya sabi kan sa tong kagurangnan, sabuto nindo ini, pagkaherak an maawot ko, minamaawot ko, bakong atag. Kung papilion ka, arinan mas gusto mo, maging tama o maging marhay. If you are to choose between what is right and kind or kindness, what will you choose? Maging tama o maging marhay? So for Jesus, aram nindo, kan sinabi niya ining, I desire mercy, not sacrifice. Breaking the rules in order to save life on a Sabbath is of greater importance than strictly keeping its rules but letting needy people die. Kaya sabi ba gadigdi, kaya nagkaraon itong mga disipulos niya, nagkagurutom na. Tamili pala ng Sabat, dahil na lamang sinda pwede kumaon, dahil sinda pwedeng magkua kay itong uhoy, nagkuruanin uhoy, asin kinarakan. Gariman sa na itong historianin sa rong lay minister sa kuya, nagmamagaling, sabi niya, bago ngaya ako nagdigdi father, kaya ngaya narulate ako ta. Sukataning ngaya sa harong, naghihilang suaki, sinabihan ngaya ako, baka ngaya pwede taday akong mabayaan kan aki ko. Ibakal mo ako dyan sa butika kibulong, talang kawon ngaya ang kalintura kan aki ko. Sinimbag ko baga ngaya, Padre. Sabi ko ngaya, day mo ngaya aram na may duty ako sa St. Jude, na alas 8, day niya dati nabangan. Day balik ko taiya ko, day ka nang una nag-serve. Tinabangan mo na itong ibakal kibulong. Yan ang sarong ehemplo na minsan, pipaurog taso mga protocols, so mga rules, so mga lay, kaysa mamatean ang pagkaherak sa satuyang kapwa. So, that's exactly what it means when Jesus said, it is mercy I desire, not sacrifice. Nagsimba ka nga ni, pero marauto ng ugali mo, para liba ka kan sa imong kapwa, para pakaraot ning kapwa, o nagigibo, o may maraot na intensyon sa imong kapwa. One last thing, ining statement kan sa tuyang kagurangnan, sa last part. Sabi niya, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. An aki nintawo iyo an kagurangnan kan Sabado. Meaning, he was telling them, ining mga Pariseo, that he is the fulfillment of the law. Siya ang kapanoan kan lay. And what is that law? It is the law of love. Love
is the spirit of the law. So, pag hurup-hurupan ta daw ini, eksaminon taan sa tuyang sadiri. Anong klaseng espiritualidad? What kind of spiritual life do we have? Baka kaya we are living a godless religion. Iyo, nagtutubod sa Diyos, pero ang sa iyang pagtubod, day nakaduta sa iyang pagkamuot, sa iyang kapwa. Abiding by anti-life laws, nurturing a merciless heart. Sana idikay kita kan Diyos sa siring na klaseng sabihon ta pharisaical spirituality, because it is precisely this kind of spirituality that Christ is condemning in today's gospel. Amen? Sa ngaran ka naman, Aki, as in the Espiritu Santo. Amen. Pag umawon ka, kagulang nakamtan na pinapay ko magkandagang sinisubiyang kapagalan. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamuhan. Ako on man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na Kagurang simbahan. nanhil nga ang mga atang kang namimibing simbahan, hasin sa pagpakinabang na iniitugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Hasin sa urong kasarig na paglaom, hinahalatan mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santo sa sin Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, dahing tapos na nagsasabi. Langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Palaran na ninadikit, sa ngaran kan kagurangnan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan, usana, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal,
burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tayo ni ang sakuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa ibo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sa sin mag-inom kaini, taydi an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan makakurang na, hindi na pamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, Sa koda Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapaginabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Special kong ginigirumdum ang kapahingaloan kan kalag ni Josel. Sinangabos na mga gadan. Dangan, ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagkayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakadigtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngalan mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan,
asin mandigtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahon. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa espiritu. tuyang unya na hiras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinabang. Kaya lagi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara Kan mga kasalan kan kinabang. kaya lagi kami. Cordero kan Diyos Na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Awi kami di katulinongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Amalan kagurangan, makakapanan, manugang pamanan, naiinitang sa kuyang dugang puso.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, namantang ang mga atang inako, hulikan pakisumaro sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Let us Diyos. pray the Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Good evening, and thank you very much. Good evening to Father. The unending facts of the human race, and we gain release, fragrant perfumes blowing the garden fair. This comes by only once a year. Patron saints, dear Padre Pio, we pray. Bless our sighs to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. See you tomorrow.